Ebang kachungkreng ta bang nangpu rin titi bang. Ipu jo titi ba. Kachungkreng ta pi-anset lo ma laso sopi jo. Aini lak, aini cho. Kopi kecho tong kechochedetlo ma. Kejun tong kejunjedetlo ma. Amek tong kejangjedetlo ma. Mate aning kehang apinso aphan kachematha onglo ma. Mate aning arlo keter onglo ma. Mate kematha thap onglo ma. La-anset kachungkreng ke pupu. Pinso atum aphan punon, arloso atum aphan punon, lason titi. La chungkreng aret titi atum aphan he. Lapuson emathapo, kaprek kaprek kalili kalang ma ematha reret po, ili ta ining duk areret. Neli ta neli korjang angko kecheng ahut bang la lo kacharli la LP school to high school an, la high school an kedun ahut chungkreng pik a, chungkreng-i athe ke school kedun hem pen school adak ta helopik. Halaso adak ta ekeng pen ahut pen ke cycle pen lapuson kecho kejun lahai ta kacharli ahut pulo tangte apor pen choche, apor pen dode damde. Lahai amat chungkreng pik. Litjetlo kachungkreng ta. Halaso ahut ason ta dodun chotchot, aphik kelok kepaphik. Aphik kelok kepaphik akeso ta cholongloklo, white discharge. Hala ta isilo. Hala ta ebang kreng-idet, chungkreng-idet. Eson pen, eson pen, eson pen. Ha nangkeso le nangkeso un lapuson amat. Kechungkreng lasi kosonlo kachepathepo pu. Kechengsi neli la white discharge alamarjan neli labangso kachepajok-i aphan ta neli lamarjan selam-etlo, haladak langdam-iknon. Halaso ahormu kecho pensi neli kachepame-ilo. Dak ta neli thanpon thupo, neli keklem kedam ateng, halaso ahut neli kachepathe mate kachepaleng, kosonsi kachepaleng ma pu. Ba neta bang bang ason, lengdunbom asonte, la-an chungkreng arere asonte ho pu lason chematha dodo. Lasi pini alamarjan ke la kachungkreng atum aphan kosonsi kachepatheji ma. Medicine en-e pin pen, nahok damde pin pen, hem kecho kejun keklem kedam along pen kopi ahormu kecho, kopi ahormu kejun pensi kachepatheji ma. La neta chepalengdun ingtung, bang bang ason chepathedunbom ingtung pulo tangte kecheng pen kejut langnon. Nanglitum pini akirap longpo labangso alamarjan langlonglo pulo tangte, lasi chengche aphrang nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe-ik tha, lapen like pi-ik tha labangso alamarjan kelang ning ingsam pulo tangte, lapen comment nangpidun-iknon nanglitum kopi kopisi nangkethandunji, nangkimumdunji, nangkarjudunji kedo ma. Lapen labangso alamarjan share-ik tha, share-iklo pulo tangte nangli jirpi nangli jirpo atum, mate nangli don nangli rap atum, idon irap atum, mate ijirpo jirpi atum, kaprek abangpi abangphu atum, lapuson kechungkreng pen kachepajokji aphan keklem aning kehang atum ason palanglonang, langlo pulo tangte akirap longpo, alanglitum lapuson try lo pulo tangte the-iji, leng-iji, lasi ingthin chepalangno nangne, ining chepaho-i nangne, Karbi hijan pulo tangte chinghon nangji, lasi pangcheng damlonang. Kechengsi halaso ahut neli adap aphrang neli pok angse kethur pen la chong amok pakni pakthom vepo, cham-etpo, la chopo, hejepo, chopo. La white discharge mate la phik kelok kepaphik te ladaksi me-ipo. Ladak ako plus dunthupo, gas akeso ta dak me-ipo. Lapen kechungkreng atum kecho thekthe kejun thekthe ta ladak la choverlo, laso arvo arnivang ta adap aphrang la epok angse la lang harlung si one glass la thang choche angko. Laso arvo heje-ipo, joilutpo, la lang jundun khrukpo la one glass. Steel aharlung pen mate glass pen nangji, plastic pen kebi alang abang kali. Lang akangsam pusitame fridge along kebi lahai abang kali. Normal alang la one glass jundunpo. La jundetsi pirthe klemji sita klempo, damji sita dampo, choji ason anta chopo. Lapuson. Lapuson angbong pen emim sek la second abang, dek la hini abang ke emek kejang. Halaso ahut emek kejang, mek jang thekthedet titi, inut ingthong thedet titi, emek jang nangji. Akejum nailo sitame emek abang 8 hours mate lapen ongchet mate ahut pen jumchet sitame jangvek nangji. Emek abang jangvek nangji. Anerlo sita alomso apor chelong pulo tangte emek jang peme si janghet anangji. Lapu emek dailot ma konane phone be rong tho, konane game pathu rong tho, konane lason rong tho, mane pen chingki rong tho, lapu kali. La chepameji, chepalengji, ning hang pame pulo tangte labang bor-i nangji, la emek kejangji aphan mate la alomso apor aphan la relax, e-ok epran aphan ta chematha pon nangji, la langjun nangji, arni angbong lang kejun abang pa-ongpik nangji. Non loma kai non loma arni ke ing-it-edet le, ma ehin dam rong, ehin dam rong, e lason klem rong, e lapu laben pupo, lang kejun ta tenedet titi. Ing-it-edet le pupo kang-it ahutsi junchot titi po, arnisi along one glass, two glass, three glass la-an ta jun ma junje ma titi. Sitame pirthe asai do, pirthe amo do pusita lang abang jun ponpik nangji. Kechengsi lang junpik nangji. Adap aphrang la chong amok, pakni pakthom, pinso atum ta lo, arloso atum ta lo, la chomelo. Pinso atum pulo tangte ladak alangtum akerap kelong-i ponji laso arbo along pen gas me-i ponpo, lapen la kecho-i thek, mo kaprek kaprek cho-i thek bompo la. Ingho ahovat mate la a-taste long-ipo, laso apot cholo pulo tangte lasi sopinso atum ta chome, so-arloso atum det kali lasi. Kechepatheji aphan te sopinso atum ta lason thotlo, so-arlo atum ta lason thotlo. Laso lang junpik nangpo, lapen laso arbo chopon, adap aphrang epok angse empty stomach one glass lang jun ponnon. Lapen apor chipi nangji, emek kejang lapen kecho. Cho thekthedet le, jun thekthedet le neke chongtungte, chongtungte pusita bor-i nangji kechoji aphan, apor chipi nangji kechoji aphan ta. Sai ke pirthe asai ke thethetik ke lake jut un-elo. Sai ke dopikpo. Lapen phone penene along keber kelang, kelun kekan lahai pirthe ajat ta game puno ajat puno jut un-elo lata. Narlosi neli pangthang ningkan arjon le langlet sita, sitame apor che-adjust nangji, apor chipi nangji kecho aphan. Sita emek kejang aphan sita apor chipi nangji lasi. Lahai jongsi nanglitum chethik pon thek, lahai jongsi cheker pon thek pulo tangte thevekji. Lason dopik an the thekthedet ti klai het amat doverlo pupo atum lasi. Lahai jongsi klem pon dam pon, cho pon jun pon pulo tangte kecho nangji apor adap anerlo ajo kaiketa apor keche-maintainji mate ephong apor pen kepachetondun thekji lahai aphansi chebor-i pon nangpo lalo pulo tangte thevekji. Neli ningkon kethe thekser halaso ahut. Aphi kachepabi thu nang ta chitu thurok anlo. Kachepabi alam arjan ta neli selam-etlo, akop the-o pen kachepabiji atum ta koson ma puta nanglitum langdamlote theklongpo lasi. Pini alam arjan ke neli dak sirip ikchikpo. Kadokave ta dome thakme, puthot alam arjan along le chetong thulonang.